pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras 32 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini hatod sa Indo kan Mamanang's Halo-Halo with branches in Iriga City, Nabwa, Pili, and Naga City. Ang porsyon na ini hatod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan. Yaw na sa Iriga ang John Motor Shop, Jones Motor Shop. Opo, Jones Motor Shop. Igwasindanin mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nag-aako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan. Kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Hulita igwasinda nin patikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch digdi sa Rinconada sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 30 kita kan bulan na Agosto. Pigihiling ko na bulan kan Agosto ho na ako magkakaigwa ng laugan sa kuyang bulsa. Ako po sa inyong mga kaibahan digdi sa programang Bicol Connection. Ako po si Philip Barasena. Kaibahan niya to sa Lado Technical si Chave na Obra. Sa information si Jimmy Guanzon. Ang samuyan Chip PSG. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ang pamusong technician Guardia pa. Yaon man si Apa. Sigurado may dara na yung papa. Si Ma'am Kyle Ria Goligasyon.
naman po na sa indong pinagigibungon niya na pagka-aldaw. Dawa malumlum an kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Epekto ka na tropical depression na siguring. Sa ibang lugar digdi sa Pilipinas, pigguguring-gusing na. Sa iba, naguring-gusing na. Maray nga ni Ana Riyon kan Bicol ta tig-aagihan sana po kita kan mga makukusog na bagyo. Maswerte pa man giraray an Bicol daw sabi nga ni kan depressed region. Pero ang mga tao dahil nadidepress. Siyempre masuripot ang inang Pinya Francia ang patron na kan Kabikulan. Eh kung naman nga ni pagpara patamaanin bagyo ta ang Bicol nga katios na. Hindi digdi po sa Bicol dahil man masabing tios. Di ba nga mga politiko nagpapararayama? Halos hindi na sila nagkokontrol kan sa rong probinsya. Dynasty sabi nga ni kaya. Pero digdi po sa barangay San Francisco sa siyudad kan Iriga, subuot igwanin sarong nag-suicide. 22 anyos dahil sa bata ko no. Kaya mag-ingat lalaki ang nag-suicide. Ito ang istorya sa kuya kay itong market enforcer. Ang nagbabarita pati sa kuya, market enforcer Kaya ingat-ingat po kita duman sa mga kumbaga taman masiguro kung hinabuan ininin bata o may problema, nag-iwal sa kasubata. Minsan, ang buhay ka na tao, minsan kung ano-ano po ang nag-aarabot na mga problema na dahil na nakakayanan kung minsan kaya pinuputol lang sa indang buhay. Kung narog kan iba na pagbuhay-buhay pero ming buhay. Maski mayong laog ang bulsa, okay lang. Basta nagkakakanpaman, nakakapa-eskwela paman ang iba. Ang masakit sana po kangon niya na panahon kung permi na sana kitang istambay, mayong puturuan sa tuyang buhay. Nakagraduar ka man ko ta, mayo ka man trabaho. Sige sanan kumbaga palamunin sabi kan iba. Ngayon anong yung trabaho mo, tagraduado ka na, ngayon sa PAL. Ito palan palamunin, pambihira. Pig para lapigutan, pig para pagalan kan mga magurang na makapagtapos din pag-eskwela. Pero mayo sana. Ito nangyari. Mag-isip-isip po, lalong-lalo na mga hobbies ko niyan. Na kumbaga, nagpaparasakit sa nan buhay, digdi sa kinaaban ko niya ng mga panahon, lalong-lalo na digdi sa nasyon Pilipinas. Kundi po kita mahinguha, magparahinugak, kung nabakunahan ka mo ka itong baka umansay inubak, sa inugak, sabi kan iba. Yan matinding bakuna sa mga kababayan niya to na iba habo nang magtrabaho, magparaasa na sana sa pamilya, iba mag-asa sa politiko, lalong-lalo na ngunyan ta panahon na naman in eleksyon sa barangay, buhay na naman sa mga para solicit, mga para hagad. Kaya kapitan, kagawad, sa dapurog sa na nga, basta nga kami mapaog mamuman. Takin diri ngaya ay diri ngay kamakanan namit ka boto namo. Diyan po ang masaklap kun arog na kanan kondisyon kan mga botante. Sa barangay pa sana grabe na po ang ginagastos kan mga kandidato. Kaya hilingon mo ang barangay. Gusto na pagparaswelduhan ang mga barangay officials. Magpara-receive ng honorarium pero ang iba pong barangay mayo managayong nahahaman.
Ugmahon basta ma-relief, halimbawa may kalamidad o mayo. Ugmahon ang ibang mga barangay officials ta. Ngaya mabubuhay na naman ang samuyang pamilya. Priority pati yan pag abot sa pagtaon in relief. Ay, ito nga din, napagtawan, takalaban dito sa politika. Birang buhay ta po yan sa barangay kung minsan. Nagaro pinapatutuhanan na itong sabi na ngaya si apod baga kan ibang kagawad ngayon si barangay gawad. Gisa naman ngaya kan gawad. Kapitan man ngaya, si kapitan ngaya, halimbawa pag babae kapitana. Inaapod kopitana. Kung lalaki pala kopitano. Sa tanod man, confirming tayong barangay tagay. Masakit ang buhay sa barangay pag arog po kayan. Tapos ang gobyerno gusto pang tawaan regular na sweldo ang mga barangay officials. Dapat magtrabaho ang mga barangay officials pa kung magparaturukaw sa naan, iba. Ako saludo ako sa mga barangay officials na talagang mga may nagiginibo sa barangay. Pero ano ba? Paanod, sabi ka ni kaya? Ang iniisip sana, kaya maabot na naman sa honorarium. Agad so atubangan kan sa iyang harong ni palinigan. Kaya ngunyan, kadakol na naman po kan mga nagraralatawa ng mga kandidato sa SK, sa barangay officials, puon kapitan, abot dyan sa SK Kagawad. Nanguno-kuno dyan sa City Hall, tapos sa mga banwaan dyan man sa munisipyo. Kaya so iba pong mga politiko ngunyan namulok-pulok man. Ini an dipisil ta pigpaparasabing non-partisan an eleksyon sa barangay. Pero nakikiaram po ang darakulang politiko. Kung desinda makiaram, pag-abot kan eleksyon sa lokal, pwedeng mayari man sinda kan sinda mga kalaban. Lalong-lalo na kung so kalaban ninda, ang preparasyon, kwarta. Angon yan, garo ang pagpapara-prepararan pag ma-eleksyon kan kandidato, kwarta. Bakong serbisyo na pagkagana, ma-serbisyo talagang totoo. Ni palan sa barangay Santo Domingo nagkakapira na ang mga naglalataw na mga kandidato na punong barangay apera ki punong barangay o incumbent punong barangay Weden Salvadora. Yung palan dyan si barangay Kagawad Edwin Albanyo na subot malaban man. Tapos igwapa sarong Kagawad si Kagawad Beras mga kapitan man subuot. Tapos may pangaran pang Gideon Karomba. Alatunta kung isay ang mga maruluwas pong kandidato sa barangay ta atat na ang iba na magkaigwanan ng eleksyon sa barangay ta haloy baga nagparaturukaw ang ibang mga barangay officials na mayo managin ni Bonggayo. Nagpara-extend kan sa indang termino. Anlogi po so barangay na kung mayo pa nga na ang tupad. Kining mga programa kan DSWD ang ibang barangay mayo man nagayong nagkakaharaman. Garo man siya na nakakaagad sa purpose. Paparahalat sa na pong ayuda ng ibang mga barangay. Siyempre, barangay officials, number 1. Si
sipon manindoan na sa indong mga kababaryo na dapat nindong pakarhayon ang pagserbi sa barangay ba kung kamuan pigsiserbihan kan barangay. Kan iba nga ning barangay officials dahil man tataong mag-areglo ang punong barangay. Tapos ang iba man ng mga barangay perming mayo ang punong barangay. Paano man yan makakaareglo na kung madyan ka, mayo ka nga ning rereklamuhan. Yan sa banwaan kan buhi, gwapo na nagkakapir ang mga barangay dyan na pag-abot mo, mayong tawan barangay hall. Pag mga pera ng lugar, kung minsan, pirming mayong tawan mga barangay hall. Yan iba sa naman. Yan iba kayang mga barangay officials kung sensahin man nagpaparayaba-yaba. May evaluation subot ang DILG dyan sa San Antonio Buhi. Mayo nga ni si Kapitan, mayo si Kagawad. Ay pambihira niya akong barangay ini. Kung harayo, sumapaabot nin reklamo. Pagpaparabelta dyan, dapat ini na kumbaga monitor kan Department of Interior and Local Government kung ano ang pigigiribo kan mga barangay official sa barangay. Connection Report. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Karundang Diggs, go ahead. Good morning, karundang Kuya Philip. May nakuha kitang barita digdi sa Siyudad Mindaga na kung saan arestado kan mga operatibas gikan sa Naga City Police Office, Police Station 2. Ibaran an Pidea Regional Office 5 an sasarong anti-illegal drug bypass operation an sarong suspetsado na 48 anyos na lalaki na may agum na mayong trabaho asin residente kan Zone 4 Barangay San Cirillo sa Banwaan min Pasakpuka Marinis Sur. Iniluwas na payag kan Naga City Police Office inaresta na sambitan ng suspetsado kasubagong alauna min matagha duman sa St. James Barangay Concepcion Kenya dito sa siyudad ni Naga. Na kung saan naaresta na sa dito ng suspetsado kan makabakal sa iya an pusher buyer nin sarong pakite nin pinagtutuburan ni na plastic nin pinagtutuburan na shabu na nagkakantidad nin 500 de pesos. Na-recover sa suspetsado an apat na plastic na sachet nin naglalaman ng pinagtutuburan shabu na may gabat na 2.5 gramos na nagkakantidad ng 17,000 pesos. Pagka-aresto ka na suspetsado, yaw na dinara sa Naga City Police Office, Police Station 2 ang suspetsado. Sinyaw na sa kustudiya ka na sabitan ng estasyon ang suspetsado para sa makakanigong disposisyon. Yan ako niya itong barita, Kuya Philip, dito sa Siyudad Mindaga ni si Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RTN, DCKI, Radyo Ronda, ang Magmang Kairiba, reporting. Bicol Connection Report. Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Siyudad kan Naga. Back to back report. Nasa linyaman si Ate Glenda Biares. Bicol Connection Report. Ate Glenn, go ahead. Salamat, Karondang Philip. Kumusta ang daw po dyan? Malinaw. Salamat. Maray na pagdadaliwat. Medyo baga nagambun. Dito sa Siyudad Iriga. Location ko, Karondang Philip, yan ako dito sa ICT o kaya ba pa ICT Sports Center kan Siyudad Iriga. Dito lang sa likudan kan City Hall sa Barangay Santa Cruz. Tangon niya na pagka-aldaw, maghapon ining job fair para ini Karondang Philip duman sa mga naghahanap din trabaho na pwedeng malaugan. Kadapoy na nagpupuon pa lang ining aktibidad this sports center
expected dakulan mga maharap-lay, malangani, dakulan mga nag-aarabutan. Ang yan na pagkaldaw. Kung ano para ma-apply po sa man? Pag-apply. Ako nga ni ma-apply man, Ate Glenn. Sige, ano ang sa imong gustong laugan ng trabaho? Utility worker, pero para daranin kwarta. Ay! Garo may sasalang kakayan sa kuyan. Legislative inquiry pag-araw kayan. Dahil ito, madaraman siya na ako nin kwarta. Basta sa diri mong kwarta, ang dadarawon mo, warang problema. Ay daw, yan ba ko sa kuya? Mayo man akong pag-aram kayan. Para dara sa naman. Iyo, pero ano tanagtugot ka magdara ng kwarta na bakuman sa imo? Isa yan nagtaw kayan sa imo para sa imong darahon. Siyempre, sabi ba kan di ba, sumaguluan. Ay, abana. Pero, aram mo karon daw, Philip, duman sa seryoso mo na kita. Ingon yan, bagay itong kuyan, itong pinag-schedule ko ba na legislative inquiry kung nagarumduman mo, pero negative man baga duman sa session hall, ingon yan daw. Kaya naghihibi si Ma'am Kalta, daipig dagos. Sabi ba ka kayo ito, yan, taon sigani bagay itong isasalang. Mala, pag duman ko, tulinong ang session hall, baka pinag-cancel din da. Baka may schedule kayan sa mga masunod. Sa kunyan kaya, sarabay-sabay, ining kasiributan ligdi sa City Hall. Mala nga ni, iguanin na yes. Buot sabihan kayo ni, the Youth Employment Services, kaya nanginganatan digdi karon ng Philip, ang mga taga-peso, ang Public Employment Service Office, ayaw mo yan para po digdi sa maghapon nini aktibidad. Alas 8 abot alas 4 at siya ng hapon. Kaya duman po sa mga naghahanap ng trabaho, or nangunyan na Happy Linggo ng Kabataan and International Youth Day 2023 para po digdi sa Yes Youth Employment Services. Kaya sa mga job seekers, pagkakataon na po nindo, magdara lang kamukang resume, takadakol kan pwede nindo applyan. Yaw na po digdi ang mga manlaylay na mga company na ma-accommodate sa indo. Kapag kamo qualified, pwedeng maapudan kamo para po sa siring na posisyon na pwede nindo mapag-applyan. Sa dipisil mo niyan, taon-taonan, mga nag-graduar, ribo-ribo, kung wala rin trabaho, after kan pag-graduar, dipisil pag-araw kaya ng kamuktakan, araw kaya ng sitwasyon. Kaya ining pagkakataon na ini, dapat naprobitsaran karon ka, Philip, kay itong mga nag-aantabay sa tuya na mga job seekers, labing napapanahon, asin syempre, nasa tamang edad. Saan edad, pag nakalagpas, dipisil maganap na rin Una ko, pag nakalampasan edad, padad. Wara na. Pwedeng mangyari yan. Siyempre, pag nakalagpas sa edad, wara na na pwedeng malaugan, dahil na-qualified o kaya disqualified na, iyan ka na lang sa arong, magiging padad ka na kayan. Yan ang dipisil, pag-aarap kayan ang sitwasyon. Pero kadakol man Kaya- benepisyo, basta senior citizen na. Ay iyo, siyempre duman sa kuyan, orog na kung igwa ka kan monthly pension, saroyan sa benefits kaya. Anong mga pwedeng laugan na trabaho dyan sa job fair, kan iriga? Kadapol, kung may nagdulok na rin sa kuya, ano nga igwa ka rin na kuya, aplikante, nga ako wara, nagiling ako diktikan sitwasyon. Kadapol na mga nagpapwesto na, sa information, syempre ma-register. Halimbawa, mapasiring ka dito sa sports center, may registration area. And then duman sa laog karon ng Philip, may mga table na duman na pwedeng dulukon. Kuya nini, domestic and abroad, hindi ako napapasala. Yan ang mga pwedeng malaugan. Kadapol na mga pwedeng aprobitsaran ka sa tuya itong mga aplikante, mga job seekers dito sa Iriga. Or maski bakupong taga-Iriga, pwede ka mong matawan ng pagkakataon. Iyaw na kaya sa tahaw, karon na Philip, nagpuna sa programa pag-abot ko, nagtataram nga ni si SK Federation President Samarita, iyaw po sa tahaw si Mayor Rex Oliva, kakaabot ni Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat, iyaw si Conchal Nicky Ladrimas, itong iba na pwedeng magkabuturwatsan. Yan itong mga iyaw po dito sa Laugkan Sports Center, kan syudad po kan Iriga. Kaya duman sa mga interesado, ang dapat nindong darahon, duman sa mga ma-apply,
resume. Magpasiguro nanin kada ako na resume. Tanganing gabos pwedeng kuya, itaw nindo yan para makapag-apply ka mo. Dahil lang magdaranin sa rolang na resume, dapat dako, pwede ka mong dako ma-applyan kung kamo po qualified. Para na ito naghahanap na lang ka resulta. Malay nindo, pwede ka mo. Ako na mo kayan. Ako na lang kamo kung kamo pwedeng makalawag sa indang company. Kaya magay na pagkakataon ni Karonda Philip, nagluwas muna ako Karonda Philip, digdi kaya sa location sa Sports Center, Maribuco sa Law, ka iyaw na po ang programa. Pero, kadakol na kan mga nag-aarabutan, digdi po sa venue, para po sa YES o kaya Youth Employment Services, na ngunyan, nangyayari na pinagpunan na digdi po sa Sports Center. Kaya pasiring na kamo digdi para po mag-apply nin sa trabaho digdi po sa tuya o kaya sa luwas kan sa tuya pong nasyon. Yang baga Karonda Philip ang sitwasyon digdi sa kinakamugtakan ko sa mga oras na ini. Nagluwas ako digdi sa Sports Center sa Maribuco dyan sa Laog. Sa kabaka mainit na dyan, garan utong ka. Medyo nga ni marasahas at panahon, digdi sa luwas pero maduros. Diyan kaya sa Laog, medyo signal problema, and then Maribukon, baka magkaigwa kita rin ng problema sa signal. Kaya Mga pira na daw ang naga-apply dyan, mga pirang persona na daw. Kuyan naman ini, mga nasa gatos naman Karonda Philip. Kaya magapon sa ngunyan, pwedeng magparadakol ini, tabutin na alas 4 at siya na pagkahapon. Pwedeng mas dakol at siya na hapon. Tangunyan kaya, medyo si Butol Paan Kadaklan, dikit-dikit pa lang na nag-aarabutan nga ni, pero igwa na, pinaglalauman na mas madakol ini, kaya nga nga pinagpiling venue, iyo ining Sports Center, tamahiwas. Kaya, kung may mga kabisto ka, sabihan mo na magpasirin na dikti para mag-apply. Yan. Trabaho. Iyan palang Kaya, madakol. ang sitwasyon. Atiglin, iyan palang madakol. Itong legislative inquiry, nagpaparadikit. Yan lang. Maganda ito kung narin ito ito. Pero naroon kung yan ay pinag-schedule sinda. Pero di man baganin advice sa tuyan na postpone or cancel. Cancel. Tinig mong legislative inquiry. September 6 na da. Kaman yan? September 6 na, pinapabilo muna ang mga mapile ka na Certificate of Candidacy. Iyo, sabay-sabay kaya mo yan. Itong filing kan COC. Digdi man pa tayo, digdi sa ICT building, yaon dyan nakatagan tarpaulin. Filing at COC, yaon man dyan, sa Mahiwas. And then, digdi sa Sports Center, ngunyan na aldaw ini pong job fair o kada ako ka nagkarabutan. Mga kuyan, mga openan, kada ako, anas may darasin bang envelope. May mga folder na dara, siguro mga application letter yan o kaya mga resume, unload pa yan. Ang iba pati nag-aabo na. Sarong nga niya ako, tahara mo, ang panahon niya ito sa ngunyan, talagang kung mahilig ka sa mga malipot na inumon, delikado ang panahon niya ito, kaminsan gradan init, tapos gradan lipot. Oh, may nagabot na naman. Ano ma-apply ka mo, Bit? Oh, yun na. Nag-thumbs up sa kuya, ma-apply. Basta palan okay ngunyan, thumbs up na lang. Naglalakaw kaya. Naglalakaw, pero nag-anuwanin sa kuya. Naglalakaw sinda. Itong sarong grupo na nag-gidigdi, kadakol, mga ma-apply. Tapos nasundan ka itong duwa magkaribanan, kahinapot niya ito, nag-thumbs up lang itong babae. Dahil naman ko yan. Nasusupog naman na magparam, nag-thumbs up lang sa tuya. Kaya, pwedeng mas magdakon iningon yan pong utong at hapon, duman sa mga naghanap ng trabaho, may nakabot na naman, nakatry mobile. Ma-apply na naman gawin eh. Parisahon man, Karonda Philip, itong mga aplikante. Enot, mga openes. Tapos, may mga dara-dara sindang envelope, pwedeng mga resume ang law kayan. Sayan ang kinakaipungan. Dahil kung makontento sa sarulang na resume, magpasiguro ka mo, patibada kung ka mo pwedeng matawan kaya ng mga kumpanya na yaon po di nag-aaralat, mga ahensya, mga agency, para po sa indong paghanap ng trabaho.
So yan muna karamdam Philip, ano sitwasyon, maray nga ni, paday masyadong mainit ang panahon, pero kaso bago nagambon, sinasabayan kan duros, ngunyan sa kinakamugtakan ko dito sa parte ini, kan sports center sa Barangay Santa Cruz Sur, kan siyudad kan Iriga. Good morning kay punong barangay Princess Monsalve, Yahon Mantigde, kan Barangay San Miguel. Una ko ma-apply man si Lady Princess. Tama din? Una ko ma-apply man niya ako si Lady Princess. Nakatukaw digdi sa duwas. Pinagpayarangani kita, pinagtindo kita ni Kapitan. So yan ang sitwasyon karon ng Philip. Digdi sa location, may nagabot pa. Vehikulo, tulong hobenes ang nagparaba. Kaya padakulan mga aplikante ngunyan na pagkaagap. Yan muna karon ng Philip, talagang sa buong halanuhan. Talaga magatulog. Epekto ini kan para itas tanim malito kung yan ang panahon. Gikan sa location, ilan na kapalas DRS report eh. Bicol Connection Report. Salamat Tiglen sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Sports Center kan City Hall, digdi po sa siyudad kan Iriga. Antes po kita magpadagos, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Sigurado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ang samong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the Principal. San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress. Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand,
UCAS, Humanities and Social Science, HUMSTREM, Technical, Vocational, and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs, Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na anberang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang garan na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Hoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Siluan mga kandidato ngunyan ta. Ni ba garo ibaan purpose Sakit kaya kung mag-ibong-ibong na naman ang dulok. Tuman sa mga haralangkaw na bakong haralangkaw, darakulang politiko. Kasaro sa pinag-sasandigan kan mga kandidato. Siyempre, so darakulang politiko, aron kan mayor, an congressman, an governor. Dangon yan pong panahon, bako man basta-basta ang pagkakandidato sa barangay. Ang paghunakan ni ba, ngaya, pasil siya na sa barangay. Tawag niya day maggastos. Magastos na po, mas gaan barangay, ngunya ng mga panahon. Kumbaga tuod na ang tao na magpara-receive nin ayuda hali sa kandidato. Yan po ang dipisil ngunyan digdi sa Nasyon Pilipinas pag panahon ng eleksyon. Nga na ibang nagkakandidato, bako ng milyon ang ginagastos, bilyon. Magkandidato kang presidente, dapat may bilyon kang kwarta. Magsenador ka, may milyon ka. Sa barangay pa sa nangani, ang ginagastos ka na ibang kandidato sa pagkapunong barangay, so buot, 500,000 na. Halimbawa, digdi sa barangay San Nicolas, kaya saro po yun sa pinakadakulang barangay. Kumbaga, dakulaan kaito internal revenue allotment, kunyal national tax allocation. Kaya pig-aaragawan na ang posisyon bilang punong barangay, as in kagawad kay bahanan na eski. Yan kung mayo kang gagastuson, kumbaga day ka nang gayo magparahiro ay banaan pagtubod kan mga namamanwaan kan mga butantingon niya na panahon. Kung mayo kang pundo, pumuro pundo, yan ang number 1. Baka makadaong ka pa dyan kan mga nagsusulisit na daw mampalan ngay kasintabo magparakandidato. Arakan mo sa nga ito, no? Makmukun arog na po kaya. Iba na ang pagmati kan ibang mga butantingon yan. Kung kay itong panahon ang mga kandidato dahil gayo nagpaparagastos, ngunyan, grabe na po. Kung ano-ano na sa namang pati ang pinaghahagad kan ibang mga botante sa kandidato. Ngayon, mayong nga kami pantungod nin bagas. So,
babaki mi nga paano daw nga ni maka-eskwela. Mayo kami pantuition. Mayo nga kami pambayad sa kuryente. Iba po inaasa na sana sa nagkapirang politiko sa indang kabuhayan kung minsan. Kaya pag makandidato itong sa indang mga busing namulok-pulok tabangan na nga si busing tangani nga makaposisyon man kita dawa nga kaswal sana. Yan po ang real na sabi nga ni kan realidad na nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Ayan, politiko man, madyan na nga kamo, ilalaog ko nga kamo, daw ano sa nang trabaho, basta nga ako manggana. Pag nakakagana bagaan, mayor, kadakol ng mga trabahador. Congressman, gobernador, kadakol pong mga pinapalaog na mga kaswal, sabi nga ni Ken, job order, an iba. Hindi magtios ka man kung ika sarong kaswal na sana kung sweldohan. Taan iba, delay man subutan pa sweldo kan mga kaswal. Kung job order ka man, 6 months. Dapat after 6 months, magpropahingalo ka na, maghanap ka naman ng ibang trabaho. Sa kunday ka na akoon. Paborang ko naman niya sa ibang mga nagtarabang sa kuya na mga pulano-pulana. Narog po kaya ng dalagan ka na politika. Once na dahil mo napaboran itong mga nag-ayuda sa imo, mangurob-ngurob na yan, otro eleksyon, mahiling mo nga ito, babaluzon, mingay ka. Bawa mayor, gobernor, congressman. Imi na nga ka iboboto, lalo na nga kung mayo ka ng sintabo. Hindi nakalalamang po, basta perming nasa posisyon, nigdi sa nasyon Pilipinas. Sabi nga ni Kayan ang gabos na resources, makinarya, yaon sa imo. Kaya ang dapat mong gibuhon kung talagang anisip mo magserbisyo, gibuhon mo so tama ba kung ano-ano na naisip mo. Mapaboran lang itong mga nakapalibot sa imo. Pag ginurotom mo yan, yung nagtarabang sa imo, otro eleksyon ka yan, dahil mo yan nabasog-basog, mabiririk ng tambod ka yan. Iba po ang dalagan kan politika sa nasyon Pilipinas. Ako nga ni, dahil pa nagpapail ng COC, bakit ang mga tugang na itom, kaya bossing, ilawag mo nga akong tanod. Pag nanggana ka, pambira niya ako. Tamak mo sa... Ay, inda niya ako kung naarog na kaya. Nag-a-apply na tulos ka mong tanod. Ay, mga na ako kandidato. Ay, makonsuelo kung minsan ang nangyayari sa politika. Diyan pa na sa barangay. Kaya ka na maglaog sa politika kung talagang maluyan sa imong daghan. Mayo kang mahuyong buot. Kung purong uton ka, ay di ka dyan ta. Baka mapuniti mo sanan magparangurob-ngurob sa likod mo. Kung di mo natawaan. Daw may utang ako sa indo, ta magpararagan ka mo sako. Arog kaya ng kandidato, mabilib na ako. Kumusta kuya magparasurulisit, di ka magpararagad, mayo man ka mong pasaray sa kuya.
Ang dapat sa nang isipon nindo kung ano na maitatao kong serbisyo sa indo ba kung pagparahagadan nindo ako. Kung narog na kanan platik akan mga kandidato, mas binsido na ako. Pero kung adakol sa naman promesa, ang iba, kung ano-ano na ng mga pigpapara promesa sa mga botante. Pag nanggagana na, na. Kumbaga, kung ako ngayon manggana ako ang sa indong magiging pag-asa. Kan makagana na, nawara na suji, ako pala ang magiging paasa. Ay, indang buhay tayo sa Pilipinas. Mga rin mababago ang mentalidad ka na sa tuyang mga kababayan. Ano iba pong mga botante sa Pilipinas. Okay, good morning sa UNEP High School Batch 87. Yan sa San Jose, sa Banuan ka na, Baaw. Si Kagawad Nini Ablan, sibot-sibot naman pati. May mga isyu na subot na nagluluwas laban sa iya. Maray nga ang kandidatong ini. May congressman, ay pambihira niya ako. Yan man sa ano yan, Del Rosario Bao, si dating Kagawad Lucivena, naging Vice Mayor. Mga kandidatong punong barangay, pambihira niya ako. Minsan po kaya ibang mga politiko digdi sa Pilipinas dahil na baga nakukontento. Kumbaga bu nang ipaubaya sa iba. An masakit po kayan kung nadaog pa. Paghaling Vice Mayor, naging Kagawad, kandidato ng kapitan sa barangay. Minsan ang ibang kandidato mayo ng padumanan basta sana makakandidato. Kaya man ang sabi kan iba, ano pa ngayon patutunayan, napatunayan ka na kan panahon na ikayaon sa pwesto. Di ba man lugod, habo nang magkarandidato. Sabi nga ni Consul Ben Blanquera, mapahingalo na nga ako, amigo. Medyo nga masakit na ang buhay sa politika. Lalong-lalo na nga digdi sa Baaw. Nagsiservisyo ka na nga ngayon tultol. Nagtatrabaho ka na ngayon kumbaga tama. Ang tao nga dahil nakukontento. Pero at least nga may babayaan man akong ligasiya sa mga taga-Baaw. Diyan palan sa Camarines Norte, pinagbistoan na suspect na si alias Room, 75 anyos, may agom asin residente kan Porokpor, Barangay Mambaliti, Dait, Camarines Norte. Nadakupan suspect sa bisa kan warrant of arrest para sa kasong pagbalga sa Republic Act 7016 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act sa irarom kan criminal case number 22742. Na pinaluwas man ni Honorable Rene Moralio de la Cruz, presiding Municipal Trial Court, Branch 5, Dait, Camarines Norte, na may pitsang Agosto 23, 2023. Mayo man pinag-rekomendar na piyansa sa pansamantalang pagkakalibre kan suspetsado. Nasa Dait Municipal Police Station na nasambit ng akusado, tanganing atubangon ang kaso laban sa krimen. O laban sa iya, pambihira. Ang kita kayo ni Mike Enriquez.
Tapos dyan man po sa Banawaan kan pili sarong padjak driver sa barangay La Purisima, pili Camarinesor ang nadakop sa pagbebenta ni Shabu. Alas 3:59 kasud man pagkahapon kan maaresto sa ikinasang buy-bust operation sa suspect na si Elcid Intia Itaduran, 21 anyos, soltero kan zona 3 kan nasambit ng lugar sigon sa sarong barangay Kagawad. Nagkapirang beses na nindang pinagsabihan na magpundunan na soltero alagad ang tugon subuot sa inda kaini dakop kun dakop. Pambihira maisog man ini. Palaban na imbelto sa droga pag-araw kaya. Pero man siya na pala tios kun tios. Kaya magtios ka man. Nadakop ka. Ngunyan man iyo na pinag-uurulayan ang ayuda para sa mga Bicolano. Magayon na barata po sa gabos na Bicolano, pag-usad na subuot ka na House Bill 3681 na pagbibilog ka na Special Economic Zone sa pili Camarinesor asin munisipyo kan Milaor na makakaray subuot sa ekonomiya kan enterong Kabikulan. Sinambit ng resolution na easy site iyo ang may dakulang potential na maging major investment hub dahilan sa daraka ini ang gabos na katangian na hinahanap subot kan Philippine Economic Zone Authority o ining BIZA. Kaya po sa Satuya kinocommend ang House Ways and Bench Committee sa pamamayuman ni Albay Representative Joey Salceda sa urulay asin pag-usag kan sinambit ng bill sa House of Representatives. Sinambit ng bill iyo kay tupa subuot na ipile asin pinagtutulod sa Kongreso na haloy naman na day nagkaigwanin na kumbaga katupadan. Pero sa pagkakataon na ini, garo may liwanag na kitang natatanaw dahil ta dakula na ang posibilidad asin pag-asang maipasar ini. Kaya ako po ang nag-aasa sa tabang kan committee ni Congressman Joey asin man kan sa iyang mga kaibahan sa Kongreso na maipasar naman ining nasambit ng bill na nag-uuyon man sa kagustuhan ni Presidente Marcos na buhayon ang satuyang mga lokal na ekonomiya sa luwas kan Metro Manila matapos ang COVID pandemic asin makabilog nin dakulang trabaho lalo na sa mga barangay. Dapat man subuot na maintindihan ang pag-uswag na iniyo ang daiman sana sa Camarinesor kundi sa enterong Kabikulan. Kaya sinambit ng SEZ bill iyo mataw nina dakulang o dakul na trabaho sa mga Bicolano. Imbes na magluwas pasinda asin makipag-agawanin trabaho duman sa Metro Manila, may competitive as in quality jobs na maitataw ang SEZ sa pagbilog kan trabaho sa Kabikulan. Makakatabang paman ini para ma-decongest ang Kamanilaan. Sa pag-uswag kan Kabikulan sa pagdaranin growth sa mga banwaan o kaya sa barangay, dahil nasubot mahali pa ang mga taga-probinsya para makipagsapalaran duman sa Metro Manila dahil anta magayunan ang ekonomiya sa lugar ninda asin itong mga nakahali na sa probinsya pwede nang magbalik dahil sa may bastanting trabaho sa banwaan ninda. Lalo pa ta ang trend na pag-uswag iyo pasiring digdi sa south, pasiring man sa Calabarzon o ining Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Sagkod, Kabikulan,
na subot. Qualified na magkaigwanin AZZ sa Camarines Sur dahil ang tadarakay ng gabos na mga kwalifikasyon kan PEZA para sa mga EGOZone harog kan existing infrastructure sa broadband connectivity, road network, water supply facilities, standby electricity supply as in available workforce. Kompleto man igwaman in existing IT park na visa approve man ngunyan iyon may 3,000 empleyado. Ini po ang enot na LGU local government unit run IT park as in di man basta-basta ang mga kliyente na arog kay ni o ining AT&T Microsoft as in iba pang bistadong kumpanya duman sa Estados Unidos as in iba pang parte ka na kinaaban. Igwaman pong PIZA approved tourism zone na yaon ang Camarines Sur ining water sports complex o ining CWZ na pinagkukonsider man na best wakeboard park in the world. Inagray na. Igwaman in existing 400 room facility, convention centers, training centers, sa iba pang pasilidad na makakasuporta sa mga negosyo sa negosyanteng pasiring digde sa satuya. Zero za PISA requirement kan SEZ sa workforce availability ang Camarines Sur igwaman in sobra sa 2 milyones na populasyon as in igwaman o kan taon 2015 igwaman in pinagsasabing 1.2 million na mga hoben na labor force na igwanin edad 18 sagkod 35 anyos. Strategic man po ang lokasyon dahil ang Camarines Sur iyon nasa southern tip kan Luzon kaya sinambit ng bill kan Camarines Sur Free Trade Zone iyon pinag-aasa na magiging masunod na economic center kan Pilipinas. Puro ni sana all basta mangyari. An area na ini na proponer iyo ana party kan site na saro sa priority infrastructure flagship projects kan dating Duterte administration. Asin sa presente Marcos administration sana mangyari na. Lantara nina sa sinambit ng bill na ini na yaon ng Naga Airport Development Project na approve naman kan NEDA National Economic and Development Authority sa Laugpukan area na masakop sa proposed EGOZone. Iyon may proposed area po kita na igwaman na nasa laugman kan Philippine National Railways. O ining North-South Railway Project na saro man sa flagship project kan gobyerno. Saro pang flagship project na aagian sa proposed Camarines Sur Free Trade Zone, iyon Camarines Sur Expressway Project. Kaya ang lugar iyon dapat sarong strategic location. Kan nakaaging Marso sarong joint hearing kan House Committees on Economic Affairs and Man Trade sa House Bill 3681 tinawan doon man ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rebella Perte na iyon lingkod kan Camarines Sur ang pinagbisto na bilang most business friendly province in terong Pilipinas sa laog ng tulong consecutive years. Pinagkokonsiderar man ini bilang top economic performer kaya dakulan potensyal na maging center of development sa Kabikulan pag naipatindog na ang SEZ. Dahil sa nagparahaluan politika, nag-aasa pa kita na sa pagkakataon na ini sa irarong kan administrasyon na Marcos na tunay na nagmamaot na mayong mababayaan sa pag-uswag sa enterong nasyon. Iyon magkaigwanin katupadan ang SEZ napapanahon na po na makanamit nin mas marikas na pag-uswag ang mga sa barangay asin man ang mga banwaan arog kan Camarines Sur asin enterong Kabikulan. Sabi kan sa tuyang presidente, mayong mawalat sa pag-uswag kaya daiman eksklusibo sa Metro Manila ang mga proyektong inaasahan na marikas magpapauswag kan ekonomiya. Inadaraman ang pag-uswag sa mga kanayunan o ining mga kabarangay.
nag-aasa man kita na magin sarong magayuna halimbawa sin inspirasyon kan marikas na pag-uswag ang pagpapatindugan is easy. Kung maipapahiling man sa Kamar ni Sur na kamauutan na pag-asenso madadaraman kay ni sa iba pang harayong lugar. Asin kon makakamtan man kan lambang lugar sa nasyon ang tunay na pag-uswag, ini na ang pinakamagayon na ayudang maitatao kan gobyerno. Inagray na sana all. Mag-arasinso ang buhay kan mga namamanwaan digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Kung nagkapirasan ang nag-aarasinso. Bueno, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bato mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong ning short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ning tubig uran. Maglaag ning mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ning nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoys, my only drinks, my only fries, at only wings. Suskino! Indoys, enjoy sa Indoys, only wings. Enjoy sa Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carry. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1,
Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, SCHFAP Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the registrar or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Siring man, buot niya mong pasalamatan ang mga major sponsors. Cantenia Franchise Celebration 2023. Romars International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas refilling plant located at Zone 2, San Juan, Bao, Camarines Sur. Owned and managed by VP Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Honorable Mayor Rex Cuba Oliva, LGU Irigas City, Olympio C. Nivalio, Custom Broker, Unit 206-C, Regina Building 410, Escolta, Manila, Miss Betsy O. Odavar, Santa Elena Baras, Nabwa, Camarines Sur, Mayor Jeffrey S. Besenio, Baaw, Camarines Sur. Uyaman ang mga minor sponsors. Kanamo Local Food and Beverage House, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Jonel Feliciano Jr. and family, Springfield Subdivision, San Roque, Irigas City. Engineer Ariel O. Soriano, San Miguel, Irigas City. A.T. Reyes Salon, San Roque, Irigas City. Father Dan Aguilar, Paris First, Our Lady of Fatima, San Isidro,
Iriga City. Dr. Lisette Tulete Chuan and Mrs. Perlita Tulete Chuan, Topasugod Nabwa, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises. Owned and managed by Jenny Oke, Iriga City. Honorable Nestor Andalisen Family, Barangay Kagawad, San Agustin, Iriga City. Architect Lito Florese and Family, San Antonio Ogbon, Nabwa, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry Botor, San Francisco, Iriga City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Honorable Eton Paro Balyebar, Councilor, Bula, Camarines Sur, and Dingdong Antioquia, Balyebar, Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Honorable Ray P. Lacoste and Family, Municipal Mayor, Buhi, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Efren A. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Christine O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Past Faithful Navigator, care of George Lapat, Metrocore Subdivision, Las Piñas City. Past District Deputy Eli Pasis, number 28, Mercury Atlas, Monwalk, Las Piñas City. Sa Indo Pagabos, Dios Mabalo. Padagos po kita rin sa tuyang programa. Hoy, kumusta man ki retired Air Force Alex Celeste dyan po sa Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. Kasi sa iyang bilog na pamilya. Siyempre ki Kagawad Lowell Yeno. Morning man ki Kagawad Manulog Jano Luzon. Kaki Kagawad Jerma Ramos dyan po sa La Trinidad, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Yan sa Barangay La Trinidad, dahil na palan mga kandidato si Punong Barangay Domingo Villamer pagka Punong Barangay. Mga Kagawad na lang. Yan man sa San Juan, sa Banuan kan Baaw. Kandidato man palan si Engineer Bogs Buena bilang punong barangay kan sinambit ng barangay. Good luck na lang po sa mga kandidato niya to ngunya ng mga panahon na nakapag-file na kansa ng Certificate of Candidacy. Hindi pa lang sa Barangay San Nicolas, si Raquel Casiris. Kagawad man, kandidato. Na pangyayari. Dawa isay kaya pwedeng magkandidato. Sabi nga ni kan sarong punong barangay na nakaulay ko digdi sa Iriga. Maski nga ni nga kapay nagkakandidato. Ba man bang nagboto duwa. Kahit po ka nagkakandidato digding mayor sa Iriga si Roderick Botor taga San Juan. Kung mga may diferensya sa isip baga ka ito nagkakandidato tinutugutan man baga kan commission on election. So kandidato nga ning si Serbas. Sa Syudad Canaga mapaatop. Tinugutan man to kan Comelec. Kaya kung minsan pati ang Comelec may diferensya man. Maski mga kapay dahil man nasasara kung kapay ano. Basta tataw magsurat magbasa pwedeng magkandidato digdi po sa Pilipinas. Ang pinaka-importante may kwarta daw mayong serbisyo. Oy, kumusta man kay Reverend Father Buboy Abanyo, ang Cora Parroco kana Our Lady Miraculous Medal Pares dyan po sa Santiago, digdi Ciudad Can Iriga. Kay Reverend Father
Dan Dizon, ang kora paro kuman kan St. Bartolomeo Pares, dyan po sa Banuan kan Baaw. Asin sa retired priest na amigo ko, si Reverend Father Cesar Bungon. And of course, kay Reverend Father Dan Aguilar, ang kora paro ko kana Orlando Miraculous Medal Pares, dyan po sa San Isidro, digdi po sa siyudad kan Iriga. Kaya naabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ng mga informasyon dyan sa luwas. Si Diggs Martinez sa sinman si Glinda Capalos Biares. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos ka na sa indong daing sawang pagantabay. Kaibahan pala niya to sa technical si Cha Benaobra. Information si Jimmy Guanzon. Man sa transmitter si Bert Cabrillas. Siyempre yan man si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Masasala pa maging pang Laganson. Naisip ko sa bato sa amigo ni Johnny B na engineer Laganson. Down man si Chief Engineer Abelindon Turalian sa moyang Chief Technician. Kaya good luck na lang sa gabos na mga kandidato and bye-bye.